Ӕхсӕнадӕмон литературон преми райсыны конкурс фыццаг хатт ауагъта журнал «Мах дуг»-ы редакци. 116 авторы бавдыстой 350 куысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй, куыд зӕгъӕм, Уӕрӕсе, Бельги, Германи ӕмӕ Туркӕй. Уацмыстӕ уыдысты прозӕ, публицистикӕ, поэзи, драматурги ӕмӕ аивадон тӕлмацы номинациты. Прозӕйы номинацийы фӕуӕлахиз сты не мбӕстӕгтӕй дыууӕйӕ Тедеты Индира ӕмӕ Годжыцаты Наира. Поэзийы номинацийы та Дыгъуызты Залинӕ. Тедеты Индира банысан кодта, конкурс бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд кӕй ӕрцыд ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз кӕй сты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы райрӕзтӕн. Йӕ райдианы ӕз фехъуыстон ме мбалӕй, ӕрдзырдта мӕм Зӕджыхъӕуӕй ме мбал Зассеты Болат. Мӕ бафарста, нӕ мӕ фӕнды хайад райсын ацы конкурсы. Ӕмӕ йӕ ӕз нӕ зыдтон, цы конкурс у, фӕлӕ мын ӕй куыд бамбарын кодта, уымӕ гӕсгӕ мӕхимидӕг афтӕ дӕр ахъуыды кодтон, зӕгъын, ӕппӕт дунеон конкурс куыд рауайдженис. Фӕлӕ конкурс уагъд куы рцыди, уӕд сӕнхъӕлмӕ кастӕн, уый нӕ, фӕлӕ хиуӕлбоны рацыди, фӕлӕ ӕрмӕдӕр мӕ хъуыдытӕ ӕмӕ мӕ тӕлмӕнтӕ мӕ мидӕг нӕ сӕмч нырма дӕр хъуыды кӕнын, ахӕм диссаджы мадзал куыд рауадис, уый. Ирон ӕвзаг федтон йӕ райрӕзты мидӕг, йӕ кӕуылты у йӕ ӕххӕстдзинад. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕм мӕм бындӕр бынат нал и, зӕгъгӕ, афтӕ мӕм кӕсы, мӕнӕ ирон ӕвзаг мӕлы, мӕнӕ йын исты тас у, уымӕн ӕмӕ фӕныфсджындӕр дӕн. Мӕ зӕрдӕ шинӕй, бусӕй баззаг ис, мӕ ӕдӕрдӕм ӕвсы хъуыдытӕ мӕ нӕ уӕгъд кӕнынц. Уӕлдай банысан кӕнинаг та уый у, ӕмӕ дзы хайад райсын йӕ бон кӕй уыд, куыд кӕстӕр фӕлтӕрӕн, афтӕ хистӕртӕн дӕр. Журналы редакци стыр хъусдард здахы ирон ӕвзаджы историйы, этнографийы ӕмӕ культурӕйы фарстытӕм. Тедеты Индира ма банысан кодта, йӕ уацмыстӕ кӕй сты райгуырӕн къуымыл. Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Къуайсайы горӕты цӕрджытыл фыст. Мӕнӕн ма радзырдта Фейсбук йеддӕмӕ Фейсбук ӕмӕ мын фидиуӕджы дыууӕ номеры мыхуыргонд ӕрцыди мӕ радзырдтӕй. Мӕ фысты сӕйраг темӕтӕ иуылдӕр сты мӕ райгуырӕн къуым Къуайсайы тыххӕй. Иумиагӕй куы сисай, уӕд Къуайсайы ӕрмӕдӕр тынг зын сӕрӕн у. Бирӕ адӕм джалыгъди, фӕлӕ ма дзы чи баззадис, фӕнды мӕ уыдон уым баззайой сӕргӕ ӕмӕ ноджы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной ӕмӕ сын уавӕртӕ уой мӕ фӕнды. Мӕ куы ныффыссын искӕцы радзырд, уӕд мӕм арӕх ныффыссынц, чи йӕ бафӕрсы, уыдон. Дӕ фӕрсыдам Къуайсайӕ бирӕ стӕртӕ базыдтам, ӕрфӕндыди нӕ Къуайсамӕ башӕн, Къуайса фенӕм. Ома ды дам ӕй куыд уарзыс Къуайсайы? Махӕн дӕр дам ӕй афтӕ бауарзын кодтай. Иумиагӕй конкурсы лауреаттӕ систы 35 адӕймаджы алыхуызон номинациты. Журналы редакцийы къухдариуӕгады йӕ кусджытӕ мыхуыр ӕмӕ массон коммуникациты комитетимӕ иумӕ фӕнд кӕнынц чиныг рауадзын, цыран мыхуыр ӕрцӕудзысты уӕлахиздзауты ӕрмӕджытӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.